Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut ilaikal masir. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namun alaikal masir. Allah bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namun alaikal masir. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, aslih lana sya'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah kekasih Allah, jemaah Masjid Kampung Sungai Hancing yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita lanjutkan semula perbincangan minggu lepas yang masih terbengkalai tentang meng-highlight khutbah Jumat minggu lepas ya, persiapan menghadapi bulan suci Ramadan. Ada 3 yang dibuat penekanan dalam khutbah Jumat lepas ya. 1, memperbanyak puasa sunat, alhamdulillah. Yang kedua, bertaubat dan beristighfar. Dan yang ketiga, zikir dan doa. Minggu lepas kita sudah bincang peringkat pertama tuh, paragraf pertama ya. Sekarang kita semak kolom 1, bebanan dosa. Nah, apa hubungan kait antara istighfar dengan taubat? Istighfar itu wajib, di atas sudah disebut. Wajib hukumnya beristighfar dan bertaubat. Kalau tidak bertaubat, berarti bila orang itu menanggung dosa itu akan menghalang dari melakukan ketaatan. Dia jadi beban, berat dibuatnya. Berat nak melangkah ke masjid. Berat nak solat berjamaah. Berat nak solat sunat. Patutnya bila solat fardu berjamaah, solat sunat jangan tinggal. Kadang-kadang berat. Kenapa berat? Pada kebanyakannya kena kekangan dosa. Berat nak pegang Quran. Tidak boleh pegang Quran 5 minit, 10 menit. Tapi pegang benda lain boleh berjam-jam. Kenapa? Kekangan dosa. Subhanallah. Berat nak tidur awal. Patutnya orang beriman lepas Isya buat planning untuk nanti saya akan bangun tahajud pukul 3, 3:30, pukul 4. Macam mana nak bangun tahajud? Tidur awal. Tapi dia tidak boleh tidur awal. 2 benda-benda yang kadang-kadang tidak berguna. Subhanallah. Padahal solat tahajud itu keperluan asas mukmin. Solat tahajud itu keperluan, nanti akan disebut di bawah ni. Solat tahajud keperluan asas. Menandakan orang itu dekat dengan Allah, menandakan orang itu dicintai Allah,
Mencintai Allah, banyak ibadat sunatnya di samping ibadat fardu. Tandanya orang dicintai Allah dan mencintai Allah, Habibullah, banyak ibadat sunat di samping ibadat fardu. Fardu itu semua orang buat, tapi yang sunat siapa yang buat? Kekasih Allah. Kekasih Allah. Kalau disimak hadis-hadis tentang kasih sayang, mahabbah, cinta kasih, akan dijumpa di sana bahwa tanda orang yang dikasih Allah banyak ibadat sunatnya. Tanda yang tidak dikasih Allah macam mana? Banyak yang sia-sia. Banyak yang sia-sia. Amba pernah dalam satu majelis bersama almarhum Syekh Ali Jabir. Amba pernah bersama Syekh Ali Jabir dalam satu majelis. Amba mendampingi beliau almarhum di Brunei dan di Malaysia. Di Malaysia Kemerhatian Negeri pergi mendampingi Syekh Ali Jabir rahimahullah. Pernah dalam satu solat lepas azan menunggu qamat, dia dengar orang bercakap, Pak. Didengar orang bercakap. Bakunya nyambuk rapat, Pak. Bising. Bila dia lepas salat, dia bertazkirah tadi. Bila selesai salat, saat dia bertazkirah dia cakap, tadi saya dengar banyak orang ngomong sesudah azan menunggu qamat. Itu orang rugi katanya. Masa antara azan dan qamat mustajab. Tidak mungkin bercakap-cakap dengan manusia. Bercakaplah dengan Allah. Masa antara azan dan qamat mustajab. Kita dikasih peluang masa mustajab. Setiap kali salat sesudah azan menunggu qamat masa mustajab. Tolong jangan bercakap katanya. Menghadaplah kepada Allah. Bercakaplah dengan Allah. Kenapa orang itu bercakap? Mungkin karena kejahilannya ataupun karena kedosaannya. Di saat mustajab pun masih bercakap-cakap. Dia di antara saat mustajab, antara azan dan qamat. Setiap kita duduk di masjid, kalau boleh cobalah jangan bercakap antara azan dan qamat. Bercakaplah dengan Allah. Beristighfarlah, bertasbihlah, bacalah qul huwallahu ahad. Rasulullah SAW masa baginda masih hidup pernah pergi ke masjid dengar orang baca qul huwallahu ahad. Orang baca qul huwallahu ahad, kata Rasulullah, wajabat. Confirm orang ini. Sahabat tidak tahu. Confirm. Apa ya Rasulullah? Wajabat, wajiblah. Wajib apa? Kata Rasulullah, wajabat lahul jannah. Wajabat lahul jannah. Cobalah diisi dengan qul huwallahu ahad. Tidak boleh pegang Quran. Tidak boleh pegang tasbih. Kalau tidak ada tasbih digital, tidak ada. Kalau tasbih biasa pun tidak ada. Kalau tasbih biasa tak ada, tasbih digital tak ada, bacalah qul huwallahu ahad. Rasulullah pernah mendengar sahabat membaca qul huwallahu ahad, komentar baginda wajabat. Sahabat yang mendengar tercengang usulnya, Pak. Wajabat apa? Wajabat lahul jannah. Kenapa tak boleh baca qul huwallahu ahad? Kalau dia tak tahu itu satu hal ya. Kalau dia tahu dia tak buat, mungkin karena dosanya. Bebanan dosa tak membenarkan lidahnya menyebut qul huwallahu ahad. Berapa kita rugi dari qul huwallahu ahad ya? Berapa manusia rugi dari qul huwallahu ahad? Subhanallah. Kalau sesudah azan menunggu qamat,
Kadang-kadang ada 10 menit ya. Ada 10 menit. Coba kira nanti 1 menit berapa bulureh qul ahad. Berapa dapat? Ini peluang bagi orang yang tidak ada masa memegang Quran. Tak ada masa. Bacalah qul ahad. Ini alternatif yang baik. Subhanallah. Alternatif yang baik, pilihan yang baik. Subhanallah. Hamba pernah jumpa seorang manajer di Kuala Lumpur. Nak jumpa seorang manajer sesudah zuhur. Janji nak jumpa sesudah zuhur. Bila dah sampai di pejabat, kata pembantunya, belum boleh dijumpai lagi. Kenapa? Dia sekarang berwirid baca qul ahad, paling kurang 1 hari 3.000 dia baca. Tak boleh dikacau lagi itu katanya. Ini Ramadan dekat. Ramadan dekat. Cubalah kita buat Ramadan kali ini Ramadan qul ahad. Kalau tak boleh Ramadan Al-Quran, cubalah Ramadan qul ahad. Setiap menunggu qamat di masjid, qul ahad. Nak ke masjid dari rumah, qul ahad. Dari rumah ke masjid, qul ahad. Ada seorang imam di zaman Rasulullah SAW. Imam Masjid Quba. Jemaah yang sudah biasa pergi Madinah tahu ya. Masjid Quba. Di zaman Rasulullah SAW, seorang imam Masjid Quba, setiap kali dia membaca ayat dalam salat, starting dengan qul ahad. Tadi contohnya imam baca rakaat pertama, tadi dibaca imam Al-Ma'un, ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Rakaat kedua An-Nasr, iza ja'a nasrullahi wal fath. Ikut kaedah Imam Quba, dia baca qul ahad dulu, kemudian dia baca ara'aital ladzi. Rakaat kedua dia baca qul ahad dulu, kemudian dia baca iza ja'. Setiap kali salat. Jemaah-jemaah gelisah. Jemaah gelisah. Rasulullah pun tak buat ni katanya. Lain jauhnya mazhab imam ni. Lain ini aliran imam ni. Riuh jemaah. Kata imam, kalau kamu tak setuju saya jadi imam, silakan. Lain jadi imam. Tapi orang tak mau. Orang sepakat dia juga mesti jadi imam. Kalau saya jadi imam, itulah cara saya. Qul ahad. Setiap kali salat, kemudian baru surah lain. Boleh dibuat macam itu ya? Boleh dibuat macam itu. Apalagi kalau sembahyang sendiri ya. Subhanallah. Dengan Syekh Ali Jabir pernah jadi makmum dalam satu masjid di Bangi Selangor. Dia sembahyang subuh jadi imam. Dia baca An-Naba. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim. Dia baca. Kemudian nanti rakaat kedua dibaca An-Naba, penghabisannya dengan qul ahad. Karena terlalu pendek. Innal muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba, sampai ya laitani kuntu turaba, bismillahirrahmanirrahim, qul ahad, Allahu samad, sampai akhir. Jadi nak cerita Imam Masjid Quba ni, jemaah gelisah. Lain cara imam ini. Akhirnya Rasulullah berunding dengan imam. Imam, kenapa tidak ikut selera jemaah saja? Kenapa imam punya selera sendiri dan harus itu yang dilakukan? Apa cakapnya? Satu patah perkataan saja. Inni uhibbuha. Inni uhibbuha. Apa artinya imam? Ya? Saya suka. I love it. Saya suka qul Allah, tidak boleh tinggal setiap rakaat.
Sembahyang jahar, sembahyang sir juga ya. Inni uhibbuha. Saya sangat mencintainya. Saya jatuh cinta dengan qul huwallahu ahad. Apa kata Rasulullah? Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah. Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah. Apa artinya, Imam? Inilah sebab kamu masuk surga nanti. Karena kamu mencintai qul huwallahu ahad. Karena kamu cinta qul huwallahu ahad, inilah menjaminmu masuk jannah. Coba kita ubah niat kita sekarang. Ya Allah, saya ingin mengisi hari-hari saya dengan qul huwallahu ahad. Saya akan kurangkan Samsung. Contohnya lah ya. Tidak mau korban qul huwallahu ahad disebabkan Samsung, ya Allah. Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah. Subhanallah. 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 Kalau orang faham qul huwallahu ahad ini ya. Qul huwallahu ini bacaan doa penawar yang luar biasa. Membaca qul huwallahu ahad, niatkan untuk selamat dari Covid, insyaallah selamat. Hamba pernah dengan pesakit di Bangi Selangor juga. Pesakit ini makcik yang mengadu adik iparnya. Adik ipar itu kawan baik. Datang ke rumah. Tolong bantu kakak ipar saya, Ustaz, katanya. Encik kan sama-sama murid Prof. Harundin Darussyifa. Coba kalah dulu. Alah, Ustaz lah dulu, katanya. Kami sama-sama belajar dengan Prof. Harundin. Cobalah dulu. Tak, Ustaz lah coba dulu, katanya. Pikir-pikir apa nak kasih ini. Dia pun murid Prof. Harundin. Dalam perjalanan terpikir qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Sampai di rumah, suruh dia baca Fatihah dulu. Boleh baca Fatihah, Makcik? Baca Fatihah. Cantik bacaan Fatihahnya. Fasih. Coba baca ayat kursi. Baca ayat kursi fasih. Baca suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, dibaca lancar bacaannya. Ikut bacaan dia tuh. Ikut bacaan dia. Mungkin dalam semenit, mungkin paling kurang 10 qul huwallahu ahad. Lancar bacaannya. Dalam semenit paling kurang 10. Jadi cakap sama dia, beginilah makcik, kalau saya doa untuk makcik, saya baca air, makcik minum, mungkin okey sekejap. Tapi yang kalau ingin sembuh secara menyeluruh dan berterusan, diri sendiri karena merawat diri sendiri. Kalau orang itu terlalu bergantung kepada orang lain, bukan kepada dirinya, itu salah. Salah cara dia. Kalau terlalu menggantungkan diri kepada orang lain, bukan kepada diri sendiri, diri dengan Allah. Jadi, coba makcik baca 10 minit sebelum salat qul huwallahu ahad. Saya sudah salat 10 minit. Dibacanya, diamalkannya. Jadi kalau seminit, contohnya tadi, katalah 10 kali ya. 10 kali 10, 100. 100 sebelum salat, 100 saya sudah salat. 200 kali 5, 1000. Sehat dia. Jumpa besoknya macam mana makcik tu? Wah, sekarang tidak berhenti membaca qul huwallahu ahad. Nyaman, keenaan, sehat. Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah itu Maha Esa. Allahus Samad. Apa artinya? Allah tempat bergantung, tempat meminta. Masalah Covid, minta kepada Allah, tolong jaga diriku ya Allah. Tolong jaga keluargaku ya Allah. Allahus Samad. Minta apa-apa hajat,
masa menyebut Allahus Samad. Allahus Samad, Allah tempat meminta, Allah tempat bergantung, Allah tempat mengadu. Baca, wiridkan, insya Allah selamat. Bagi yang positif pun, mudah-mudahan kita selamat ya, terhindar. Ajarkanlah, cobalah baca Qul Ahad, minta kepada Allah, ya Allahus Samad. Allah tempat mengadu. Kenapa tidak mengadu kepada Allah? Allah mengikhtiarkan zatnya, dirinya tempat mengadu, tapi tak mengadu kepada Allah. Lupa Allah. Subhanallah. Akhirnya makcik itu sehat. Macam mana cik? Sekarang katanya tidak berhenti Qul Ahad, Allahus Samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak berhenti. Setiap kali kita baca Qul Ahad, kan kita sudah sama-sama tahu bahwa kalau dibaca 3 kali nilainya sama dengan khatam Quran 30 juz. Ini kemudahan dari Allah. Kenapa tidak direbut? Kenapa masih dengan Samsung? Tidak dengan Qul Ahad. Coba ya Allah, saya mencintai Qul Ahad ya Allah. Sebagaimana Nabi-Mu mengatakan kepada sahabatnya, orang yang mencintai Qul Ahad itu taruhannya jannah, confirm dapat surga miliknya. Saya juga mau ya Allah. Saya juga mau ya Allah. Jangan hampakan harapanku ini ya Allah. Subhanallah. Ajak anak istri, sampaikan hadis tu. 3 Qul Ahad sama dengan nilainya 1 khatam Quran. Ini kemudahan dari Allah. Dalam hadis saya juga kalau 10 Qul Ahad, kalau 10 apa dapatnya? 1 istana di jannah. 1 istana di jannah. Istana macam mana? Macam Darul Iman kah? Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Tidak mungkin dibayangkan macam mana istana di sana. Tidak mungkin dibayangkan. Hanya dengan 10 suratul Ikhlas. Ada cerita ibu salehah, istri salehah dengan anak-anaknya. Pasal Qul Ahad ini, bah. Ibu ini dia ada anak 4-5 orang, masih kecil-kecilan, bah, berdemitan lekat, bah. Setiap pagi, nak, mari sini kita membangun istana di jannah. Setiap pagi. Ta'al nabni lana qasran fil jannah, baitan fil jannah. Ta'alu halummu. Ayo kita membina istana di jannah. Tiap pagi itu wiridnya. Wirid dengan anak kecil. Suatu hari ibu tadi kedatangan tetamu. Ada tamu datang. Jadi belum lagi dibaca Qul Ahad, belum membina istana lagi. Anaknya, "Mama, kita belum bina istana lagi pagi ini." Anak tuh mengganggu ibunya bercakap dengan tetamu. "Mama, jangan lupa istana." Dilihat oleh tetamu tadi, apa kata anak ini katanya? Istana apa ini katanya? Akhirnya kata ibu, "Bah, baiklah." Dia pun pergi ke sebelah, tetamu duduk. Dia baca suratul Ikhlas 10 kali. Kemudian anaknya melompat kerengan. "Oh, dapat istana," kata anaknya. Subhanallah. Alangkah indahnya kalau pendidikan seperti ini diajar dari anak. Diajar kepada anak dari kecil. Nak mengantar anak ke sekolah, ambil anak ke sekolah. Ayo anak kita baca suratul Ikhlas. Ingat 10 suratul Ikhlas, 1 istana di jannah. Berapa istana yang hilang dalam kehidupan? Berapa khatam Quran yang lost? Berapa rugi? Subhanallah. Kemudian per huruf lagi. Per huruf. Bacaan
Suratul Ikhlas per huruf juga. Nanti lihat berapa huruf suratul Ikhlas. Satu huruf nilainya ya 10. Satu huruf 10. Per hurufnya dinilai, per 3 kalinya dinilai, per 10 kalinya dinilai. Kalau baca 30 kali, berapa nilai khatam Qur'annya? 10 nilai khatam Qur'an. Berapa nilai istananya? 3 istana. Ya ilahi, ya ilahi, ya ilahi. Sekarang sudah tahu, berniatlah ya, berniatlah. Buktikan yang kita tuh sudah ada ilmu, buktikan yang kita tuh cinta Quran, buktikan diri itu cinta khatam Quran, buktikan diri kita cinta Rasulullah, cinta sahabat, cinta Allah. Saya mencintaimu ya Allah. Saya tak boleh baca Quran sejuz hari ya Allah. Yang boleh saya baca sebelum salat saya 10 suratul Ikhlas, sesudah salat 10, 20 satu kali salat. Kalau 5 kali salat berapa? 100. Nanti tengoklah ya. Berapa hurufnya suratul Ikhlas ini? Subhanallah. Dalam satu hadis baginda pernah mengatakan, apa katanya? Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Ingat tuh. Hadisnya pendek. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Kata Rasulullah, setiap umatku ada potensi untuk masuk jannah. Ada peluang nak masuk jannah, nak merebut jannah. Illa man aba. Kecuali yang tak nak. Sahabat pun tercengang. Man ya'ba ya Rasulullah. Adakah yang tak mau jannah? Siapa yang tak mau jannah? Kata sahabat. Menanya baginda Rasulullah SAW. Kata Rasulullah, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang akur, patuh, itulah yang mau jannah. Siapa yang tak akur, berarti tak nak lah tuh. Pilihan sama diri sendiri. Sama ada mau Samsung atau mau Qul Ahad. Pilihan sama diri sendiri. Nanti bila dari kemudian, tidak jadi kita baca nota ini ya. Masih bebanan dosa mengekang hamba dari merasa ringan berbuat kebaikan dan dari bersegera melakukan ketaatan. Baru itu yang kita baca. Kenapa tak baca? Kenapa tak buat? Karena dia dikekang dosa. Kecuali kalau dia tak tahu, dia dikekang kejahilan. Itu lain cerita lah ya. Jadi yang kita baca hanya bebanan dosa menghalang hamba dari merasa ringan berbuat kebaikan dan dari bersegera melakukan ketaatan. Kenapa tidak ringan? Kenapa tidak segera? Dosa. Kecuali kalau dia tak tahu, itu kejahilan lah berarti ya. Kalau dia jahil, dia tak merebutnya, berarti dia akan banyak bergelimang dalam kedosaan. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Ingat tadi ya, ingat cerita Nabi Muhammad masuk masjid, terjumpa sahabat membaca suratul Ikhlas. Kata baginda apa? Wajabat. Wajiblah. Bahasa senangnya, confirm lah orang ini. Kata sahabat, confirm apa? Confirm jannah. Wajib apa? Wajib. Miliknya itu jannah. Jannah wajib jadi miliknya. Subhanallah. Subhanallah. Ini peluang baik bagi orang yang masih susah nak baca Quran. Tapi bukan maknanya kalau dia lancar baca Quran, dia hanya suratul Ikhlas saja, itu salah juga. Ada masanya bersama Al-Quran, ada masanya bersama suratul Ikhlas. Bila kita baca suratul Ikhlas, niatkan untuk merebut fadilat per huruf,
Fadilat per 3 kali, fadilat per 10 kali. Dan kalau ada masalah dengan Allah, ada hajat tertentu, niatkan waktu membaca Allahus Samad. Qul huwallahu ahad, Allahus Samad. Masa Allahus Samad tu niatkanlah hajat. Ingin selamat, ingin sehat, ingin dijaga ahli keluarga, ingin aman tentram, ingin terhindar dari wabak. Inilah salah satu kaedahnya. Senang sekali ya. Senang sekali. Ayo kita baca 10 kali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh juga diniatkan untuk arwah ayah dan ibu, datuk, nenek, saudara mara. Niat tu boleh bervariasi. 10 niatnya Allah lebih tahu. Niat apa niatnya orang yang baca suratul Ikhlas? Nanti maknya yang sudah terbaring di liang lahat senyum, bapaknya senyum, oh anakku katanya, ingat juga aku usulnya katanya, selama ini tak ingat aku, nangis dia. Ayo kita baca 10 kali ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Mudah-mudahan jadi amalan kita ya. Ya Allah ya, kita berniat, ya Allah, saya sudah mendengar keterangan tentang suratul Ikhlas. Saya sangat mencintainya ya Allah. Terimalah cintaku ini ya Allah. Binalah kecintaanku ya Allah. Tambahkanlah kecintaanku terhadap suratul Ikhlas ini ya Allah. Kita boleh bermunajat seperti itu ya. Kita boleh bermunajat seperti itu. Maka istilah masa kita, duduklah dengan istri sebelum tidur, coba baca contohnya 10 kali. Di samping membaca zikir-zikir doa tidur yang lain, ya Allah, waktu kita baca Allahus Samad, niatkan nak bangun tahajud. Waktu membaca Allahus Samad, kalau dibaca sebelum tidur, niatkan supaya tergerak hati untuk tahajud, insya-Allah. Dalam hadis dikatakan, kalau orang itu datang sejengkal, Allah datang sehesta. Kalau orang itu datang sehesta, Allah datang sedepa. Bila orang itu datang berjalan, Allah datang berlari. Apa maksudnya? Sekali kita mau, berkali-kali Allah ingin menolong. Allah itu Rahman, Allah itu Rahim, Allah itu Ghafur, pengampun ya. Ghaffar, pengampun. Ghafir, pengampun. Al-Afu, pemaaf. At-Tawwab, penerima taubat. Ar-Ra'uf, banyak sifat-sifat Allah yang perlu tertanam dalam minda kita untuk memotivasi kita mendekatkan diri kepada Allah menjelang Ramadan. InsyaAllah ya. Tidak salah kalau dibuat rekod. Buat rekod. Hari ini berapa dapat? 100. Besok 100. Buat catatannya. Tunjukkan dengan istri. Istri tunjuk rekodnya dengan suami. Anak-anak digerakkan buat rekod. Rekod ini sebagai motivasi. Kalau 100 hari,
Seminggu, sebulan. Ya Allah, maha kayanya Engkau ya Allah. Selama ini banyak usiaku ni yang sia-sia ya Allah. Kita karena menyesali ketertinggalan, tinggalnya selama ini. Kalau dia tak menyesalinya, salah dia tuh. Kalau dia tidak menyesal apa yang dia lost selama ini, tak takut dia, salah dia. Tapi kalau dia menyesalinya, takut bertaubat, beristighfar kepada Allah, lalu dia menangis, Allah akan cover nanti. Subhanallah, ini panjang ceritanya. Mudah-mudahan kita lanjutkan lagi. Jadi kita baru baca tadi, bebanan dosa menghalang hamba dari merasa ringan berbuat kebaikan dan dari bersegera melakukan ketaatan. Dosa tadi menghalang orang berbuat taat. Mudah-mudahan setiap kali kita baca surat Ikhlas, di samping kita dapat fadilah yang disebutkan dalam hadis, dosa juga ditolak. Setiap bacaan itu menolak dosa, melenyapkan dosa. Innal hasanati yuzhibnas sayyi'at. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina warda ya arhamar rahimin wa ardina warda anna ya arhamar rahimin wa ardina warda anna ya arhamar rahimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimina wan nas ajma'in. Ihfazna min kulli su'. احفظنا من كل مكروه في الحال والمآل. احفظنا كما حفظت بعبادك الصالحين. اللهم احفظنا كما حفظت بأوليائك المتقين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وهيئ لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ويسر لنا كل خير يا مجيب السائلين يا عزيز يا متعال يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.